Абон Юрий Гагарины номыл Цхинвалы дыууадӕсӕмастӕуккаг скъолайы космонавтикӕйы бонмӕ уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал. Йӕ райдианы уазджытӕ ӕмӕ скъолайы къухдариӕгад дидинтӕ сӕвӕрдтой фыццаг космонавт Юрий Гагарины цырты раз. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕвӕрттӕ. Амонджытӕ ӕрдзырдтой, 65 азы размӕ цы диссаджы цау ӕрцыд, ома фыццаг хатт Юрий Гагарин космосмӕ кӕй атахт, уый фӕдыл. Ӕмӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, куыд ахуыргӕнинӕгтӕ, афтӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр Сӕрбӕрзонд кӕй сты се скъола ацы легендарон гоймаджы ном кӕй хӕссы, уымӕй. Им гордится весь мир, вся планета. Имя Юрий у всех на устах. Русский парень поднялся над миром, свое сердце России отдав. Мадзалы хайадисджытӕ ӕрдзырдтой Юрий Гагарины цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Звездное небо с давних времен манило людей, и человечество прошло долгий путь развития от своих теоретических размышлений до настоящих практических открытий. Но каких бы высот, какого прогресса оно не достигло, нельзя представить этот апрельский день без Юрия Алексеевича Гагарина. Подобных побед еще не видали. Сегодня советской страны гражданин в немые глубины космической дали свершил путешествие номер один. Мир затаил дыхание. Мир слушал голос человека, пролетавшего над странами и океанами. И люди в этих странах повторяли «Гагарин, Юрий, СССР». Мадзалы фӕлгӕтты ахуыргӕнинӕгтӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны адӕм кӕддӕриддӕр сӕрыстыр уыдысты не мзӕххон Гасситы Ахмӕтӕй, кӕцы уыд Юрий Гагариныл чи сымбӕлд, уыдонӕй сӕ иу. Ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой чысыл равдыстытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕххӕст кодтой музыкалон ӕмӕ хореографион номыртӕ. Мадзал рауад тынг цымыдисон, бӕрӕг уыд, ахуыргӕнинӕгтӕ бӕрнон ахаст кӕй равдыстой мадзал бацӕттӕ кӕныны хъуыддагмӕ. А снится нам трава, трава у дома. Зеленая, зеленая трава. Летают по всей галактике зелененькие лунатики. Не могут они никак с землей войти в контакт. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, дыууадӕсӕмастӕуккаг скъола ӕмӕ Россотрудничествойы минӕварад бирӕ азты дӕргъы кӕнынц ӕнгом куыст. Алыхатт дӕр сӕ фӕхонынц сӕ бацӕттӕгонд мадзӕлттӕм. Хочу, чтобы вы знали, ребята, что все вы можете гордиться этим замечательным достижением. Это достижение нашей общей большой страны, нашего общего большого народа. Всех вас поздравляю и большое спасибо за замечательный концерт. Ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ уазджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта скъолайы директор Дзигойты Альбинӕ. Среди вас я вижу ученых, строителей и даже космонавтов. Спасибо вам, вам и вашим родителям за доверие. Ахӕм мадзӕлттӕ стыр ахъаз сты ахуыргӕнинӕгты алыварсон райрӕзт ӕмӕ размӕцыдӕн. Цоциты Фатимӕ, Бететы Алим, Ирина Гогинова, информацион рауагъд Абон.